Esta noche raza. Un choque frontal. Pointer 2008. El choque dañó varias partes del auto, entre ellas el marco radiador, cofre, salpicaderas, polea y bomba de agua. Es momento de salvar las piezas que podamos. Definitivamente es notable la buena vista que puede tener un vehículo cuando se arreglan detalladamente. Así que, no dejes caer tu auto y mándamelo a mi taller y le damos otra oportunidad y una vida nueva. ¿Y tú, ya sigues nuestra página?